Sekretáriu-Jerál ONU hateten ho adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN, bele hametin liután espíritu kooperasaun. Durante iha Malázia, Sekretáriu-Jerál Organização das Nações Unidas, António Guterres, partisipa Simeira ASEAN Nações Unidas ba 15. Iha diskursu, António Guterres hateten katak Timor-Leste nia adezaun ba organizasaun rejionál ne'e bele hametin liután espíritu kooperasaun. ASEAN has stood as a beacon of cooperation, and with Timor-Leste's accession, that spirit grows stronger. Today, ASEAN is a strategic partner of the United Nations. Our collaboration rests on shared principles and practical cooperation, from our comprehensive partnership to the ASEAN-UN Plan of Action 2026-2030. Líder mundiál ne'e louva inisiativa Malázia nian ne'ebé fasilita Tailándia no Kamboja hodi asina akordu sesar-fogu. I applaud Malaysia's role in facilitating a ceasefire between Cambodia and Thailand, pointing the way to a peaceful settlement of the dispute. Sekretáriu-Jerál Organização das Nações Unidas mós husu atu prevene insidente no hamenus risku iha South China Sea. In South China Sea, incidents must be prevented, risks reduced, and freedom of navigation and overflight maintained in accordance with international law, including the UN Convention on the Law of the Sea. Sekretáriu-Jerál ONU iha ninia diskursu, António Guterres ko'alia mós kona-ba krize iha Myanmar, no husu atu implementa pontu lima husi Konsensu ASEAN no rezolusaun husi Konsellu Seguransa ONU. Iha tinan ida-ne'e, líder husi Myanmar la partisipa iha simeira. Ha'u André Paulo, Kuala Lumpur, hato'o reportajen.